Si alguien te insulta y tú te enojas, acabas de convertirte en su esclavo. El verdadero poder es la indiferencia. Imagina una roca en medio del mar. Las olas la golpean, la espuma la cubre, el viento la azota. La roca se queja, la roca se mueve. No sigue ahí, inmutable. Séneca decía, alguien me desprecia. Ese es su problema. El mío es no hacer nada que merezca desprecio. Cuando reaccionas a un ataque, le das a tu enemigo la llave de tu mente. No se la dé. Recupera el control. Que tu silencio sea la respuesta más ruidosa que jamás hayan escuchado. Suscríbete a Voces de Mármol si estás listo para ser inquebrantable.